Jesus nia moris mai iha mundu ne'e, la'ós istória ne'ebé sei repete, maibé nia privadu ne'ebé eziste ba nafatin. Nia maka Alfa no Omega, uluk no ikus no ba nafatin. Ne'e mak omilia Padre Pároku Igreja São José Balide iha misa kalan Natál, tersa-feira, loron 24 fulan Dezembru tinan ne'e. Padre Angelo Salsinha iha omilia hatete, Jesus moris dala ida no ba nafatin. Jesus sempre moris iha sarani ida-idak nia fuan, iha moris família ida-idak. Tanba Jesus mak Alfa no Omega. Nia maka Na'in ba kriatura hotu, ne'ebé haree no la haree ho matan, tuir Amu Angelo. Ho selebrasaun Natál, hatudu memória libertasaun. Na'i Jesus moris, hatudu an nu'udar ema kiak. Nia moris iha bibi-atan sira leet. Moris husi família ida ke simples, maibé nia maka Maromak, no ida-ne'e mak grasa. Ikusliu, ho Jesus nia moris iha mundu ne'e, hatudu Jesus maka Na'in, nia maka Salvadór ba ema hotu ne'ebé fiar iha nia, no tau esperansa iha nia. Reportajen Imela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.